Slušajte sad ovo, kako prestati jest slatko u roku od doslovno par sati. Krenem ja raditi sa novim klijentom i mi sad napravimo prvi razgovor oko aplikacije, oko naše suradnje i kako će to sve izgledat. I on meni kaže, Naša, ja ti sve to kužim, ok, meni ti sam najgora stvar, imam ti naviku jest svaki dan barem jednu čokoladu. Znači jednu čokoladu dnevno. I dobro, ja sad njemu kažem, ok, gle, to ti je loša navika, bla bla, ovo ono, ja njemu kažem sad imaš za mene to. I ja mu sad drugi dan da mu objasnim do kraja vezan za aplikaciju, da vidim da li se uhodo, da kako mu ide. I pitam ga kako se zove, di su čokolade, pošto sam mu rekao dan ranije, to zaboravi, znači riješi se toga, baci, daj nekome šta god, znači samo se riješi tih čokolada. I on ovak priča sada na telefon i čujem ga, pa evo rješavam se ove Milke i Dorine, pošto si rekao da treba to sve riješiti, ja sam rekao da se ne baci, treba to sve pojest. Tako da nemojte biti ko Amir. Amir je našao kraći put kako izbjeći tu naviku.